Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh ndongc haaix bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv yie taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv ceng Zaangc Diex, dongh korv-lienh mbuo wuov dauh. Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx daaih daaih, sienx Ziouv duqv siang-yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv buangv nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh caux mienh zoux oix. Mbuo maiv orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siouc kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Njien-youh camv baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maaih zeiz sienx yiem zuiz naanc. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doic Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo ziouc sienx Yesu. Lungh zaangc zuqc nyanc Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeix nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv buangv doic. Ziouv nyei leiz diuc-diuc zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh baaux nzung, cingx ziouc zuov ninh Ziouv. Yie baaux nzung, cingx ziouc zuov ninh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc. Hnangv ih ndorm mbuo yietc zungv baaix nyei nzung yaac fih hnangv nyei. Ih ndorm nyei hoc-dauh mbuo mangc taux gorngv hlo jiex nyei caqv fai hlo jiex nyei caqv-bouc mbuo haih zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc. Yiem Janx nyei waac gorngv, the greatest mistake we can make. Ging-Sou nyei waac orqc, Ging-Sou nyei waac se yiem wuov Saauv Mienh Sou, Saauv Mienh Sou 32 zaang 22 taux 24 yiemc. Yiem naaiv Saauv Mienh Sou orqc, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei jauv-louc, dongh ninh mbuo yiem wuov Saiv^naaiv Mbong mingh taux Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei deic-bung, yiem wuov Yo^nden Ndaaih nyei dong bung maengx wuov deix 40 hnyangx nyei ziangh hoc orqc. Ndaangc I^saa^laa^en Mienh aav lamh deix duqv jiex wuov ngaanc ziqc Yo^nden Ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung wuov zanc, Mose aengx faaux nzunc mienh houz, saauv mienh orqc, ninh mbuo saauv gaax ninh mbuo nyei baeqc fingx maaih mbu'ziex orqc. Mv baac lengc jeiv nyei, Lu^mben Fingx caux Gatc Fingx aengx caux Yosepv nyei dorn, Maa^natv^se nyei ndaamv-fingx, ninh mbuo maaih ngongh, maaih ba'gi yungh camv haic. Ninh mbuo buatc Yaa^se caux Nge^le^aatc Deic-Bung kuh yungz saeng-kuv haic, ziouc mingh mbuox Mose caux E^le^aa^saa sai mienh caux baeqc fingx nyei bieiv zeiv yietc zungv orqc, tov bun ninh mbuo yiem njiec Yo^nden Ndaaih nyei dong bung maengx. Mv baac ninh mbuo dongh haih mborqv jaax nyei wuov deix m'jangc dorn laengz jienv dorh jienv mborqv jaax wuoqc ginc caux jienv yietc zungv I^saa^laa^en Mienh jiex wuov ngaanc mingh, zuov taux ninh mbuo haih duqv nzengc ninh mbuo deic-bung orqc. Se dongh Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo wuov norm Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem naaiv Saauv Mienh Sou 32 zaang 23 mingh taux 24 yiemc gorngv mbuo lorz, jang mbuo lorz ziangx nor mbuo juangc jienv doqc duqv gorngv mbuo mangc wuov gu'nguaaic fang linh yaac deix nyei oc. Naaiv yiem naaiv 23 yiemc ninh gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo maiv ei jienv meih mbuo laengz jiex nyei waac zoux, meih mbuo ziouc baamz zuiz dorngc Ziouv, yaac weic ganh zoux nyei dorngc haaix nyungc zungv zuqc dingc aqv, dingc zuiz aqv. Gunv ceix zingh weic meih mbuo nyei auv-jueiv yaac zoux laatc wuonx jienv meih mbuo nyei yungh caux ba'gi yungh, mv baac oix zuqc ei jienv meih mbuo laengz liuz nyei waac zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux liuz dangh mbuo daaih juangc jienv mangc muonc taux Tin-Hungh nyei waac orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv hlo haic nyei en, bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv taux naaiv, daaih juangc jienv yiem naaiv. Laengz zingh meih bun yie mbuo haih duqv juangc jienv hoqc meih nyei waac yiem naaiv borqv Ging-Sou. Tov Ziouv, tov Singx Lingh ganh dorh jienv yie haih porv mengh, maiv pienx yaac maiv pien meih nyei waac. Tov Ziouv tengx jienv muangx nyei mienh yiem naaiv fai yiem haaix norm dorngx, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv dongh ninh mbuo muangx nyei yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo haih daaih longc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laanh laanh mienh zungv maaih zoux caqv jiex orqc. Yiem Janx nyei waac gorngv make mistake. Yiem Mienh nyei waac mbuo gorngv zoux caqv fai gorngv caqv-bouc zoux dorngc. Weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh dunh yunh oc. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Laanh laanh mienh zungv zoux caqv fai gorngv caqv-bouc zoux dorngc zuiz, dorngc Tin-Hungh. Maaih deix nyiemc zien nyei zoux fai maaih deix ninh mbuo oc, hnangv zorqv yietc dauh mienh nyei maengc fai hnangv ziangh nyei maengc fai daic nyei maengc wuov nyungc oc. Nyiemc zien nyei zoux se hnangv mienh zorqv yietc laanh mienh nyei maengc, ninh mbuo longc nzuqc daix fai longc congx buonv oc. Naaiv se nyiemc zien nyei zoux, bun ganh dauh mienh hoic yietc dauh mienh nyei maengc. Maaih deix maiv zeiz nyiemc zien nyei zoux, mv baac zoux gorngv daaih bun mienh jatv fai zoux daaih oc, zoux cuotv daaih mienh jatv. Mbuo buatc yiem wuov Tin Deic Douh Sou oc, 18 zaang mbuo buatc fin-mienh mbuox Apc^laa^ham nyei auv oc, gorngv ninh haih yungz duqv dauh dorn, mv baac Apc^laa^ham nyei auv, Saalaa, jatv fin-mienh gorngv nyei waac oc. Da'yietv nyungc ninh jatv oc, da'nyeic nyungc ninh gorngv-baeqc, ninh maiv sienx Tin-Hungh nyei waac. Liuz fin-mienh donv Saalaa oc, ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc bun Ziouv maiv haih zoux oc. Hlo jiex nyei caqv fai oc, hlo jiex nyei caqv fai gorngv hlo jiex nyei caqv-bouc zoux dorngc nyei zuiz. Zuiz m'daaih zuqc dingc hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv deix i yiemc Ging-Sou nyei waac gorngv nor, Lu^mben Fingx caux Gatc Fingx, aengx caux jienv Yosepv nyei dorn, Maa^natv^se nyei ndaamv-fingx, laengz nyei waac horpc Mose nyei hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo, Mose aengx jaa deix tipv jienv gorngv oc, se gorngv meih mbuo laengz liuz yaac maiv ei jienv zoux, se benx zuiz hoic zuqc meih mbuo ganh. Mbuo zoux zuiz hoic zuqc mbuo ganh oc. Hnamv daaih mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz fai mbuo haih simv nqoi zuiz oc. Naaiv se nduov ganh fai gorngv zaeng goux hlopv zuqc ganh. Cuotv liuz naaiv oc, cuotv daaih nyei sic fai cuotv daaih nyei zuiz, m'daaih oix zuqc dingc. Mbuo hnamv gorngv haih bingx duqv jienv mienh, mv baac mbuo maiv haih bingx maiv jienv Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo corc aengx haih hingh jiex nyungc oc. Mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo yaac maiv haih maaih baengh orn nyei yiem mbuo nyei seix zaangc. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei Die, Tin-Hungh zoux ninh nyei Die. Ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 3 zaang 9 yiemc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc zoux zuiz oc. Zuiz haih guen zuqc fai haih nqaeqv jienv mbuo nyei jiu tong caux Zaangc Diex. Zaangc Diex ninh se cing-nzengc dunh yunh nyei Tin-Hungh. Ninh se dongh njang ziux naaiv baamh gen. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv oc, ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx bun maanc mienh haih sienx. Ninh ganh maiv zeiz zoux njang, ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Naaiv njang se zien haic nyei njang, bieqc baamh gen ziux njang lungh ndiev mienh maanh. Mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou 1 zaang 7 mingh taux 9 yiemc. Mbuo se zeix daaih nyei, zeix daaih weic caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Jiu tong yiem, mbuo buatc baamh mienh, Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh, da'yietv doic mienh jiu tong yiem wuov caux Tin-Hungh jiu tong yiem wuov E^nden Huingx oc. Yiem Tin Deic Douh Tin-Hungh oc, yiem wuov Tin Deic Douh Sou, mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo yiem wuov jiu tong caux Zaangc Diex yiem wuov E^nden Huingx, yangh jauv caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh zeix nyei nyungc-nyungc, ninh longc nzuih gorngv hnangv yaac cuotv daaih aqv. Mv baac taux mbuo baamh mienh, ninh longc nie ziux ninh ganh nyei fangx zeiv nanv mbuo daaih, nanv mbuo baamh mienh daaih. Mbuo buatc yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 26 mingh taux 31 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv yie doqc ndaauv nyei oc. Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau nyei, nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc benx m'sieqv. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv naaiv, buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei nyorng ndau, nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc lai-miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv, yie zorqv nyungc-nyungc miev-maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv. Ziouc za'gengh hnangv naaic, Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv buatc za'gengh longx haic. Maaih lungh muonz, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh hnoi, lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Mbuo buatc ninh zeix nyungc-nyungc hnangv naaiv oc. Ninh longc nzuih gorngv hnangv cuotv daaih. Mv baac taux da'hmz hnoi ninh zeix baamh mienh wuov oc, ninh longc nie nanv ziux ninh ganh nyei fangx zeiv nanv mbuo daaih. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo maiv haih maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, naaiv mbuo buatc yiem wuov Tin Deic Douh da'faam zaang. Yiem Tin Deic Douh da'faam zaang, laaix dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, zoux liuz zuiz, zuiz nqaeqv jienv baamh mienh nyei jiu tong caux Zaangc Diex. Yiem wuov I^saa^yaa Sou gorngv, Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Mbuo buatc yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang da'nyeic yiemc. Zuiz yaac haih guen zuqc, zoux hoic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Zuiz bun mbuo nzauh heix, cau fiem, bun mbuo maiv haih dingc hnyouv gorngv mbuo za'gengh haih duqv njoux fai. Mbuo buatc Ndaawitv oc, mbuo buatc Ndaawitv, ninh gorngv, Yie nyienz jienv maiv nyiemc yie nyei zuiz, yie nyei zuiz wuov zanc, yie nyei sin hei jienv njiec, weic zuqc yie ziangh hnoi njunh jienv yiem. Meih nyei buoz ziangh hnoi ziangh muonz ngatv jienv yie, yie nyei qaqv ziouc zitc njiec zitc nzengc, hnangv nqaai gorng yuoqv nyei ziangh hoc nor. Mbuo buatc yiem wuov Singx Nzung Sou 32 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc. Zuiz bun mienh maiv haih maaih orn-lorqc. Nyungc zeiv se hnangv orqc, mbuo nyei mbuoqc niouv cie yiem wuov ndau jauv, mbuo jiex liuz dangh siqv, jiex liuz dangh siqv, ตำรวจ bun jienv ticket mbuo, mbuo hnyouv maiv orn, hnyouv maiv henh. Mbuo nzauh jienv oix zuqc mingh ศาล fai, nzauh jienv oix zuqc ndortv nyaanh fai, bun mbuo zungv maiv maaih baengh orn, bueix mv njormh. Yiem naaiv Ging-Sou yaac gorngv orqc, Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, mbuo buatc Ndaawitv caux Mbetc^qe^mbaa orqc, maaih jauv liuz, nqa'haav douc waac mienh Naa^taan daaih gorngv mbuox ninh, daaih gorngv ninh, Ndaawitv ziouc nyiemc tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Yiem wuov Singx Nzung Sou 51 zaang da'8 mingh taux 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv, Tov bun yie aengx muangx duqv haiz njien-youh a'hneiv nyei qiex. Maiv gunv meih bun yie zuqc kouv, tov bun yie aengx maaih orn-lorqc. Tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc yie nyei zuiz, yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-nipc. Gorngv, Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Maiv dungx zunc yie biaux leih nqoi meih nyei nza'hmien, yaac maiv dungx zorqv yiem yie nyei Singx Lingh cuotv. Tov bun yie duqv meih nyei njoux en nyei njien-youh hnangv loz nor, yaac bun yie maaih hnyouv oix gan longx meih. Zuiz yaac bun Tin-Hungh maiv dau mbuo nyei waac, maiv dau mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx. Zuiz se za'gengh zien. Zuiz se bun mienh leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Kungx Giduc hnangv, kungx Giduc ganh hnangv haih daic weic fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz oc. Hnangv mangc gaax ndongc haaix longc jienv, ndongc haaix buangh zuqc seix nyei ziangh hoc, gorngv mbuo buangh zuqc seix nyei ziangh hoc. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc se gorngv taux zuiz guen zuqc fai haih hoic zuqc hmuangv doic. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv oc, mbuo haaix dauh maiv weic ganh ziangh yaac maiv weic ganh daic. Mbuo buatc yiem wuov Lomaa Sou 14 zaang da'7 yiemc, mouz laanh mienh yiem mbuo nyei, yiem mbuo ginv zoux nyei waaic sic, maiv zeiz kungx hoic zuqc mbuo ganh, mv baac haih hoic zuqc hmuangv doic, a'nziaauc doic, caux mbuo nyei laangz zong doic nyei. Mbuo zoux nyei zuiz maiv zeiz kungx zuqc mbuo ganh hnangv. Mbuo buatc yiem Yo^su^waa Sou oc, da'7 zaang, mbuo buatc Aa^kaan zoux nyei zuiz. Aa^kaan zoux nyei zuiz hoic zuqc ninh nyei hmuangv doic, ziangh biauv mienh zuqc daic, hoic zuqc ninh nyei yietc zungv zoux baeng nyei mienh mingh mborqv jaax zuqc suei, hoic zuqc ninh mbuo yietc fingx I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh dingc Aa^kaan nyei zuiz liemh ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei jaa-dingh yietc zungv. zuqc ninh mbuo longc la'bieiv zong, yaac longc douz buov qui nzengc oc. Mbuo hnamv mienh, mbuo hnamv nyei mienh zuqc siouc kouv weic mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv, Yie ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux cin-cin doic mienh. Yie guangc zoux waaic, zoux orqv, zoux baamz zuiz nyei sic, mv baac yie maiv bun maaih zuiz nyei mienh maiv zuqc dingc zuiz. Zungv bun die zuqc dingc nyei zuiz linh jienv njiec taux buo biei doic zeiv-fun. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv Sou 34 zaang da'7 yiemc. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, hoic zuqc ninh nyei zeiv-fun yietc zungv. Laaix Aa^ndam zoux nyei zuiz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc liuz Tin-Hungh hatc ninh maiv dungx nyanc wuov zungh biouv. Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz taux doic doic mienh. Zuiz nyei douh zong se yiem Aa^ndam caux Haawaa njiec taux mbuo daaih oc. Ndaawitv zoux zuiz, ninh nyei dorn oix zuqc daic. Yiem ninh caux Mbetc^qi^mbaa oc maaih jauv liuz, ninh zorqv wuov Hitv^tai Mienh, U^li^yaa nyei auv, Mbetc^qi^mbaa, daaih zoux ninh nyei auv oc. Aengx zorqv U^li^yaa daic liuz, ninh bingx jienv mv baac ninh ganh nqa'haav oc, Naa^taan mingh mbuox ninh, bun ninh nyei win-wangv mingh daix liuz wuov U^li^yaa, ninh aengx dorh U^li^yaa nyei auv oc daaih. Nqa'haav ninh duqv daaih, ninh mbuo i dauh duqv daaih nyei dauh dauh dorn oix zuqc daic. Yiem wuov da'nyeic Saa^mu^en Sou 12 zaang 14 yiemc gorngv, Mv baac laaix meih zoux naaiv deix sic mangc piex Ziouv taux ndoqv, meih oix duqv daaih nyei dorn zungv oix zuqc daic. Domh mienh caux domh mienh zoux nyei zuiz haih hoic zuqc fu'jueiv. Nyungc baav zuiz domh mienh zoux cuotv daaih hoic zuqc fu'jueiv taux buo biei doic zeiv-fun. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv oc, maiv dungx gueic njiec baaix miuc-fangx yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'5 yiemc. Fu'jueiv zoux nyei zuiz yaac hoic zuqc domh mienh. Maaih deix fu'jueiv zoux nyei zuiz hoic zuqc domh mienh, bun domh mienh hnyouv mun, bun domh mienh hnyouv nzauh. Maaih deix hoic zuqc domh mienh zuqc ndortv zinh nyaanh. Maaih deix fu'jueiv zoux zuiz dongh domh mienh zuqc mingh bieqc loh, hoic zuqc domh mienh zuqc bieqc loh. Mbuo zoux nyei zuiz yaac haih hoic zuqc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox. Nyungc zeiv se hnangv i hmuangv, maaih dauh mingh zoux maiv luonx horngc nyei sic, maiv luonx horngc nyei zuiz, daaih bun auv fai nqox zuqc nzauh, zuqc hnyouv mun. Maaih deix i hmuangv zungv aengx haih leih doic oc. Mangc taux da'faam nyungc ninh gorngv, zuiz hoic zuqc mbuo nyei sin, zuiz yaac haih hoic zuqc mbuo ganh. Baulo gorngv oc, oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv. Mienh baamz nyei haaix nyungc zuiz se hoic maiv zuqc sin, mv baac zoux hienx nyei sic se hoic zuqc ganh nyei sin. Weic zuqc hienx nyei sic yaac haih nyiex zuqc baengc. Lengc jeiv nyei, mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic se maiv zeiz zoux weic mbuo ganh, mv baac oix zuqc zoux weic taaih Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc mau, aengx maaih deix zungv daic mi'aqv. Naaiv Baulo njaaux taux Ko^lin^to Zingh ninh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc wuov oc. Yiem wuov Ko^lin^to Zingh maaih mienh camv butv baengc, aengx maaih deix zungv daic mi'aqv. Naaiv se gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei nyungc zeiv, mv baac zien eix leiz se gorngv taux zuiz. Zuiz se zuqc daic oc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Zuiz yaac haih mborqv njaaux. Zuiz yaac haih mborqv njaaux mienh. Ging-Sou nyei waac yiem wuov Hipv^lu Sou ndaauv nyei oc, gorngv taux yiem 12 zaang mingh taux, 12 zaang da'5 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv oc, meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac fai? Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux fai? Se gorngv meih mbuo maiv hnangv ninh nyei dorn, maiv hnangv ninh nyei dorn zuqc mborqv njaaux, meih mbuo maiv zeiz cien dorn, kungx zoux fu'jueiv toi hnangv. Aengx maaih deix, aengx maaih diuc mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc duqv ziangh jienv. Mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh buatc horpc zuqc njaaux nyei, yaac weic douh, weic dangh baav. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Zuqc mborqv njaaux wuov zanc, maiv maaih haaix dauh njien-youh, zungv haiz nzauh nyei. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, horpc nyei, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc duqv horpc yaac maaih baengh orn. Hnangv naaiv oix zuqc cau jiex maiv maaih qaqv nyei buoz yaac bun mau nyei cing-nzengc, cing-mborqc henv jiez daaih. Maaih camv nyei mbuo zoux nyei zuiz, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng fai mbuo ganh oix zuqc dingc. Mbuo ganh zuqc dingc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, taux siou nyei ziangh hoc, mbuo daaih zuqc daic aqv. Mbuo yaac buatc Ging-Sou gorngv nyei waac gorngv, orqv mienh zoux orqv sic, hlopv zuqc ninh ganh. Ninh nyei zuiz hnangv hlaang nor ndoh jienv ninh. Mbuo zuangx nyei mbuo ganh duqv siou yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv yaac beiv taux hnangv mienh zuangx nyim njiec ndau nor. Mienh zuangx haaix nyungc, ninh mbuo yaac siou duqv wuov nyungc. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zuangx nyim njiec ndau, siou daaih se benx ninh zuqc daic, se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei duqv yietc liuz nyei maengc. Taux da'feix nyungc mbuo buatc taux oc, da'feix nyungc gorngv, zuiz haih hoic zuqc mbuo yietc liuz. Zuiz haih hoic zuqc mbuo yietc liuz. Ging-Sou nyei waac gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv sienx nyei mienh weic ninh mbuo zoux nyei zuiz zuqc siemv zuqc dingc taux dingc zuiz nyei hnoi. Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Maiv sienx nyei mienh maiv haih duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo maiv haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Mbuo yaac maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yesu ganh gorngv, Yie oix daaih siepv aqv. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc goux longx, weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih mbuo nyei ningv, caangv meih mbuo nyei zingh nyeic taux ninh daaih nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo daaih maiv duqv zipv mbuo nyei zingh nyeic. Setv mueiz mbuo mangc taux kuv fienx se hnangv naaiv, se zuiz yaac haih guangc nqoi oc. Zuiz mbuo haih guangc nqoi. Laanh laanh mienh zungv zoux caqv fai gorngv mbuo caqv-bouc zoux dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Zuiz, mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Zuiz yaac haih guangc nqoi se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux oc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv, naaiv se Baulo gorngv, Baulo gorngv, Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 3, 4 yiemc. Kungx Giduc ganh nyei nziaamv hnangv haih fiqv, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh, mbuo daaih maiv haih duqv njoux. Zipv Giduc fai sienx kaux Giduc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Kuv fienx se sienx Giduc Yesu nyei mienh, mbuo nyei ziangh maengc duqv hingh jiex. Kuv fienx se weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Ninh bun ninh nyei Dorn, ndoqc Dorn Yesu, daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo haih duqv njoux. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh oc, ninh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo buatc yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Hnoi-hnoi nyei maengc yiem mbuo haih duqv hingh jiex. Baulo gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, bun ninh mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh jiex. Yie hnamv nyei gorx-youz aah, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, mbuo longc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, nyungc-nyungc gong zungv maiv lamh longc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac yiem naaiv borqv Ging-Sou, bun yie mbuo hiuv taux zoux zuiz nyei jauv, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv zuiz nyei jaax-zinh se zuqc dingc. Laengz zingh meih nyei waac zanc-zanc bun yie mbuo haih mengh baeqc, dongh yie mbuo maaih deix yie mbuo caqv-bouc zoux daaih fai maaih deix yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Tov Ziouv ganh guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo fioux yie mbuo cing-nzengc, bun yie mbuo haih nzuonx daaih hnamv meih, bun yie mbuo haih sienx meih, yaac bun muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, haih dorh Ging-Sou daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Yesu nyei mbuox. Aamen.